Manera mi a indiká, den yüli nos tabatin diferente kaso, di kual seis kaso ku nos tin e botonan patras di nos, lokual nos a opservá ta hopi entrada ku artíkulonan merkansia ilegal, di kual prinsipalmente droga i den e kaso aki nos ta papia e ora ei di kokaina. Tambe nos ta tin kaso di personanan indokumentá i tambe algun peska ilegal i tambe diferente nashonalidat. Nos a mira diferente nashonalidat, diferente personanan, hende hòmber, tur den e kasonan aki ta hende hòmber, hopi persona venezolano i kolombiano i tambe dominikano, pero tambe nos a ripará i haña i detené tambe diferente personanan lokal tambe ku ta algu ku ta mira ku mas e lokalnan tambe ta presente den e kasonan ku ta tuma loka e transportenan ilegal i esaki ta algu ku tin nos atenshon i p'esei netamente nos ke indiká tambe di parti di Wardakosta ku e kòntròlnan riba botonan lokal di Aruba lo sigui tuma lugá pasobra na diferente okashon Tòg nos ta enkontrá supstanshanan ilegal na bordo, den e kaso aki tambe droga, riba botonan lokal i esaki tòg ta indiká ku e trabounan ku Wardakosta ta hasi kontrolando botonan lokal tambe lo tin ku sigui tuma lugá. Bon, semper nos ta konosí ku semper nos área ta ser usá tambe komo trampolin. Di mes bo tin e merkado lokalnan, e merkadonan lokal kaminda ku akinanan mes tin un parti ta bini, pero nos ta mira ku e lotenan grandi ta e traslado, e traspaso di usa nos awanan teritorial pa bai un otro área pa einanan nan sigui hasi nan nan kosnan. Pues no ta tur e lotenan di droga ta destiná pa merkado lokal. Bon, di mes tur pais tin nan nan manera di atendé ku kasonan, dependé tambe di investigashon, kon e kon e investigashon ta kana. Kon investigashon ta ser andá i kon lié e ta ser kimá. Na Kòrsou e ta bai relativamente lié último tempunan pa sierto kosnan, motibunan ku a sosodé den pasado ku ta duna prioridat pa hasi esaki, pero e ta dependé di e investigashon ku ta andando i na momento ku duna green light esei lo sosodé, pero esei di mes no ta kai bou di Wardakosta, esaki ta e parti di Ministerio Públiko ku ta atendé esaki i nos ta interseptá lokual nos haña riba laman na produktonan ilísito i nos ta entreg'el i Ministerio Públiko lo tin ku sigui atendé esakinan, pero e kosnan ta kanando hopi bon i nos ta mirando ku bon kolaborashon pues nos ta sigui ku e bon trabounan. Di último simannan aki tur ta den bon koperashon, manera ku Shalik a menshoná kaba awor ei den bon den bon koperashon ku nos partnerdienstennan i mi ta bisa ku nos ta keda wak mehorashon den e parti ei i e ta duna su frutonan, no. Tambe e invershon ku nos a bin ta hasi último añanan den teknologia tambe ta dunando su frutonan, no. Dus mi ta kere E koperashon di kada kada dienst ku ku ta ku ta trahando ku ban pone na ku riba e grensveiligheid den kombinashon ku interkambio di informashon, nos ta yam'é informatiegestuurd politieoptreden, i e kombinashon ku invershon den teknologia, mi ta kere poko poko nos ta bayendo den un bon direkshon pa kontra arestá tur tipo di transportenan ilisito ku ta tumando lugá den nos area.